pomieszczeniach gospodarczych, one tutaj zawsze były. Tutaj znowu na lewo mamy wybieg dla baranków. No, takie właśnie specjalnie takie zrobione kąciki tematyczne, bo tu znowu i dni, muzycznie, rabaty ziołowe. No i tutaj chcę pokazać, że one nie tylko są użytkowe, ale też pięknie wyglądają. Że to nie, że tak posadzimy sobie zioła i mamy nudno w ogrodzie, bo tak nie jest. Bo zioła są piękne, ładnie pachną, a dodatkowo pięknie kwitną i są na stałe, bo są wylinane. A teraz zapraszam Cię za mną. Słuchajcie, są my w zagrodzie Niezłe Ziółka u Weroniki Papież. Nie wiem, czy pamiętacie, my robili pierwszą część wywiadu z nią, do ludzi z pasją, w marcu. I dzisiaj jest już 2 sierpień, a po 3 już nie wiem, ale dużśmy czekali na pogodę. Tak my się doczekali, że jest prawie 40 stopni, czyli więcej niż my mamy we krwi. Weronika ex-ślązoczka, ale ona jest typowym przykładem, że ślązoczka niekoniecznie musi być w takim obleczeniu jak ja. Może mieć dredy, może mieć piękne getry i jeszcze pięknie wyglądać, ale dyć, nie jej wygląd jest ważny, no to co jest za naszymi plecami. Jak ziółka, to niezłe ziółko, Weronika no opowie, co to nam mamy za zatka. Tak, tutaj znajdujemy się w takim tunelu produkcyjnym i tutaj produkuje zioła do sprzedaży. W tym pomieszczeniu, tak to można nazwać, odbywa się ten pierwszy etap produkcji, czyli sadzenie, sianie. Tutaj jest nam bardzo gorąco, No, ponieważ i duża wilgotność powietrza, ponieważ te warunki sprzyjają temu, aby te rośliny pięknie się rozrastały, rozwijały. No i tak za nami są mięta, lubczyk, bazylia, z tyłu górują już ogórki. No to teraz ta pora, żeby je kisić. a co tu mają dziecka do szukania? Bo jak my sam właziły z Kasią, to sam wyłaziły dziecka z doniczkami, które, coś w tych doniczkach było, to tam było. No właśnie, podczas warsztatów każde dziecko sadzi sobie roślinkę. No i właśnie tutaj przyjeżdżają dzieci, żeby sobie nauczyć się tych podstaw ogrodnictwa. No i wtedy w warsztacie takim specjalnym, który mamy przygotowany, czekają na nich sadzonki. Te sadzonki sobie sadzą własnoręcznie i zabierają ze sobą do domu. Dobra, a tyś nam jeszcze obiecała pokazać takie rośliny, które są, jakby my to nowomodnie padali, całkowicie wyautowane, starodawne. I te roski prowadzi nos tam dziucha. No to zapraszam. Wychodzimy z tunelu i Ja idziemy. zostaję w takiej jakli, na której są wysztikowane kwiatki. Ja tak rozpoznawam, że niektóre z nich są sam. I ja już nie zapomniała, co to są za kwiatki, powiedz mi. Bo one są właśnie zapomniane troszeczkę, a ja staram się, żeby one wróciły do ogrodów, przynajmniej do tego mojego. I w tym przypadku są to suchołuski. Czemu One się już tak nazywają? jako roślina jeszcze nie ścięta ma już te listki, te płatki suche. Czyli I w tak, tym tak przypadku szuszczą. możemy ją znaleźć gdzieś tutaj w tym miejscu jako suchołuski. A tuż przed Tobą, pod Twoim fartuchem są zatrwiane. Też Co to są? rośliny, Co to jest? które po ususzeniu zachowują swój kolor. Moje babcie miały zawsze z tego zrobioną piękną kompozycję, która zdobiła później całą zimę, aż do wczesnej wiosny. Pięknie stała. A święte obrazy też, ja tym realizowali. Czyli ty jakby reaktywujesz ta przeszłość w postaci też roślin. A są tu jakieś jeszcze specjalne, co no powiedzmy niekoniecznie są na moim tym, chociaż jakby my tak dobrze poszukały, to my tam wszystko znajdziemy. Ale co sam jeszcze masz takiego ciekawego? Znaczy tutaj już mam tak nasadzenie takie naturalistyczne, są posadzone habry, ale one już jest, no powiedzmy, ale już jest ale potem wcześniej są kabaczki, są dynie ozdobne. Banie! Tak jest. Jest agrest, czyli wieprzki, są porzeczki. Także te rośliny, które dzieci też mogą zobaczyć, jak rosną, jak to wygląda w tym etapie, kiedy są jeszcze na krzewie. Jak idzie Weronika do ciebie trafić? Masz swoja strona, przypomnij jak ona się nazywa, bo my cię w marcu reklamowali, ale to już dawno temu było. Najlepiej www.niezłeziółka.pl albo na Facebooku Niezłe Ziółka w Mikołowie.
i bez problemu nas znajdziecie. Tyś go dała, że tak dziecka, jak i całe rodziny, ta twoja oferta jest adresowana do jak szerokiej grupy. Chodzi mi o to, jak wielka grupa jednorazowo może ku Cię przyjść. Jednorazowo mogą przyjechać 2 grupy, które liczą maksymalnie po 25 osób. Czyli dwie dość sporo. Dość sporo. Także jeżeli chodzi o taki jeden autokar, to mogą śmiało 2 klasy przyjechać, 2 grupy i to klasy od podstawówki po nawet ponadgimnazjalne. Jak długo trwają zajęcia? Warsztaty trwają 1,5 godziny i są one bardzo intensywne i skupiają się przede wszystkim na takim czynnym poznawaniu tego świata, czyli dotykamy, tutaj wąchamy, poznajemy, sadzimy i to wszystko odbywa się podczas tej godziny. Ale też poznajemy ten świat zwierząt, które są hodowane w gospodarstwach. No to Was pięknie zaproszony do kolejnej osoby z pasją, Weroniki Papież.